Tikulandireni Club Junta, onse building better Africa. lero ndi pa 5 May 2026 pamene nthawi yanga ikuti 20 minutes past 9 chigawo chimenechi chakumadzulo. Muli ndi ine Comrade Jonathan Phiri. Mwaswera bwanji Amalawi, abale yanga okondedwa konse kumene muli madzulo a tsiku la lero. Madzulo ano ndikufuna ndiyankhule nkhani imene ndithu kumveka pa social media kunena kuti pamene angwazi a Profesa Arthur Peter Mutharika amachoka kusanjika kubwerera kuja ku Lilongwe ku nyumba ya chifumu, pa chipata chimene anthu anadikirira mtsogoleri wa dziko linoyu pamene amabwerera ndithu ku Lilongwe kuja ndithu ku nyumba ya chifumu ku State House, panapezekapo akuti munthu wina wa chipani cha Malawi Congress Party amene dzina lawo amatchedwa kuti ndi Aledison Muno. Ndikufuna nene madzulo ano, nene motsindika pano kunena kuti ifeyo ma-activist amene tamva kuwawa kopsa kuti chipani cha Malawi Congress Party chichoke mboma, kumamenyedwa, kugwiridwa, kumangidwa, nkumamenyedwa kukakhala mprizoni, ndikumakhala musero mucho wakhala mpaka ku prison. Amene amapangitsa zonsezi anali achina Aledison Muno, achina Bile Malata, achina Agape Kombe. Lero akuti Aledison Muno apezeka bwanji pa chipata, akapezeka bwanji pa chipata chimene ndithu chakusanjika, chimene president wa dziko lino amatuluka amenemo kuti ndithu apite ku Lilongwe. Ndikufuna ndiyankhule ndino akuluakulu athu a chipani cha DPP amene muli maudindo. Chonde musatikwiyitse ifeyo anthu amene tamva kuwawa kopsa osati masewera. Nkutheka kuti inu munamva kuwawa mwina kungogwiritsa ntchito ndalama zanu, mwina mutakhalapo tepo muli inuyo otetezeka. Ifeyo timagwiritsa ntchito ndalama zathu tochepa, komanso timagwiritsa ntchito moyo wathu ndi mzimu wathu kupereka nsembe matupi athu kuti kuphedwa tiphedwe. Musatikwiyitse chonde. Ife sizingatikomere ngakhale pang'ono tikunena pano kumva kuti mwamuna ndi Aledison Muno akudyerera ku chipani cha DPP, sitingamve kukoma. Pamene ma-activist amene amva kuwawa kuti chipani cha DPP tibwererenso mboma kuchoka ku opposition tikuvutika. Ndikufuna nene zimenezo kwa akuluakulu athu a chipani cha DPP, sitingamve kukoma ngakhale pang'ono. Aledison Muno komanso Bile Malata, Agape Kombe, anyamata chipani cha Malawi Congress Party, anyamata Dr. Simangafe Chakwera, mungakhulupirire bwanji wakhala nawo mungulu lolandira president wa dziko lino akutuluka kuja kusanjika? Mungakhulupirira motani pamene mtsogoleri wa dziko lino amachoka kuno ku Blantyre ndi kumabwerera kuja ku Lilongwe? Mungakhulupirira motani achita Aledison Muno? Musatikwiyitse akuluakulu. Madzulo ndiyankhula ndithu viyeni ochepa kwambiri, sindiyankhula viyeni apatali, ayi ndiyankhula viyeni ochepa. Koma ifeyo tikuyembekeza kuti timva za mtundu wanji. Kodi Aledison Muno anapezeka bwanji pa chipata chimene ndithu amatuluka mtsogoleri wa dziko lino kupita ndithu kuja ku Lilongwe? Apezekapo bwanji kuja kusanjika pa chipata chotulukira mtsogoleri wa dziko lino? Aledison Muno wapezekapo bwanji wa chipani cha Malawi Congress Party? Wapezekapo bwanji munthu amene amagulitsa anthu ena a DPP? Munthu mmodzi Aledison Muno anali gulu la anyamata azikwanje omatema anthu dziko muno. Aledison Muno anali gulu limodzi lomakhapa anthu. Ma-civil servant ngati anatemedwa nthawi ya Malawi Congress Party anali achina Aledison Muno. Ife amademo kuti tikapangitse ngati tinamangidwa kulandira manzunzo chifukwa cha Aledison Muno. Akuluakulu
tikupemphani madzulo ano chonde dzina la Edison Munro sitikuyifuna nkhale pang'ono. Tamva nkhati zilizoona pa social media amene tamva kuti Edison Munro anali pomwepo ndipo akuluakulu a chipani cha TPP mwamulandira Edison Munro, ifeyo tindimekwiye mmitima koopsa usati masewera. Ndipo izi sitikufuna ife kuti zichitike. Chipani chili cha ifeyo, chipani cha TPP ncha ife, sitikufuna anthu adyera, anthu adyera omati chipani chikatuluka nchoyipa, chikakhala chili ku opposition nchoyipa, chikakhala mboma ndi chipani chabwino. Anthu adyera ngati amenewo ife sitikuwafuna khali pang'ono. Tikufuna anthu amasomphenya dziko linolo, ombadziwa kuti tikakhala mchipani ichichi olo chili ku opposition koma chitha kuthandiza Amalawi. Anthu amenewo ndi amene tikuwafuna, osati anthu adyera ngati achina Edison Munro, achina Bile Malata, achina Agape Khombe. Anthu amene sitikuwafuna. Nkhani ina ndikufuna nene kunena kuti tikukuomvanso kunena kuti Agape Khombe akunena kuti afuna achite matemo, ndipo matemo awo sachitira kuno ku Blantyre, achitira ku Lilongwe. Za nkhani yokhuzana ndi achomo, ndi anthu ambiri akufunsa kunena kuti ngati inuyo mukupanga matemo okhuzana ndi achomo ora amakhala kwa Ntopa ku Bangwe, amakhala kuno ku Blantyre. Nkhani inachitika ku Blantyre, bwanji mukufuna kuchitira ku Lilongwe? Mwini ndi chiwembu mwagwirizana ndi masapota a chipani cha MCP pa nkhani yomweyi. Mufuna mudzawononge katundu wa anthu, muzabe katundu wa anthu mashopu mwa anthu, muzasaukitsa anthu ena. Ndikupemphani aboma musalole kuti achina Agape Khombe komanso a Bile Malata ndi azinzawo kuti achite matemo mu mzinda wa Lilongwe. Ndikukupemphani kunena kuti anthu amene wawa awa ali ndi mabero osewa. Wina ali ndi mlandu wogwiririra, ananyenga mwana wang'ono wogwiririra, ena awa ndi beronso a Bile Malata. Tafufuzani nkhani imeneyi inatha bwanji, muyifufuze nkhani imeneyi kuti inatha mwa mtundu wanji. Anthu amene wawa sakufunikira nkhale pang'ono kuti azipanga zinthu zopepera ngati zimenezi. Ayi, ngati akufuna kupanga matemo abwere azamangire kuno ku Blantyre kumene kunachitikira nkhani ya achomo yoti anamenya mzimayi. Abwere kuno ku Blantyre asapengezawo zopusazo, abwere kuno ku Blantyre asapengezawo zopusazo. Azaone Agape Khombe chimene chinachititsa kuti nkhanga isamakhale ndi ubweya kumutu. Ngati Agape Khombe samadziwa chimene chinapangitsa kuti nkhangaje isamakhale ndi ubweya kumutu njani, tikufuna Agape Khombe azachione, Bile Malata azachione chimene chinapangitsa kuti nkhanga isamamere ubweya kumutu. Azazione zimenezo. Ziko muno Amalawi tili mavuto opsa, tikukana zopusa zina zizonse zimene mukufuna kupanga kubweretsa dziko lino.